Kurungkana jana jata khabar kecing teh tak ter buksono. Jora kolgon iya gulo finally. Titi edisi elektroni engkari iba laser seng sawiman kha. Amso kosto klai hor sal ya kare shatung wati manjagai campaign khlai mani. Ubagran kok pilai mani. Hanjani kok pilai mani. Ya gulo hanya hai dewisha. Titi edisi chong mani dia service bisiwa hanya hai di pramata dewisha. Hapo ngaslo thangai tango balai khnyo abno ozora wo tirpa haste gnagai no khatung khajang laja tong thongmani bagai baksaba tong thongman mutri kapkha tai baksaba kese nungmani bagai nok tala roi part rupis tala roi kharsa samtira ko masing khnam kha tabno ozora wo tamni kai tipra mata hanyo hai buba grana shigei kongwa tipra ha lukro hanyo hai tipra mata na kaplai khlaika tipra mata hapo masna thangai tango tai sani samu bisingo ojong mai wa haste bjp onek satyukha kaplai nare bagai habango phan bagai kurung jaga thangai kobonga pawr kha atasta sini bisingo atasta manai te podre pot tipra mata ni candidate tipra mata ni netalong upulwa hamia saka ko podre pot khaya tamu borono mind divert khani bagai manifesto karika manifesto karne yang logo unsaya ngai tirpra hasni shukal content creator ni bising bibo promotion khlaya boni chongmar wa kaplai ngani bagai obhai tirpra hasni wa alada bodol khlaya ko phiaba hasni bjp tabu de toi tonai ro borok khlaya kaplai ngani bagai borok satyo ge hanya onek satyo kha haibano edisho borok habung asung malia borok kong rumai atasta sini bisingono atasta unai haipano atasta sini bisingo sata sijiman balaken dukkito borni bagai asa khatui tongmani borok gobang abrok yang khamakya amsuk social media bo tv channel lo news channel lo hazar borok bijbir join dikhatni je kok birmani abrok ta biang thangbai chongmari jarak aparo biang thangbai but chab nori belakino busy party ni bukhakri abu wan sujangai naki bor tatala awai play tong awasia bjp keplai khama edisi hapung asu hong phiaba bongni samung sai bagano bono padilo lathri horga edisi amjani tamkene ni edisi chongmari gana bo kebunga borno bjp jong khlaiken bjp na hamjogai develop khaina hamjogai phiaba bjp bodole bukhakri je manifesto karikha aro black bongni rong sam khlaika tripura hasani kebunga tripura sarno 99.9% tripura sa serung tonai thun phurnai thun jot tripura sarno kok borno roman scribe sindoi hamjabu sajabu bishikola man sibino sobak khlaifio phiaba manifesto roman scribe mungsa silia ol ta sipar sam khajo tamun kai je sing taw toi tomani TTADC abuno se mungslaye TADC khaye naharu boni arno boni men je pro I rong pro publish khaimani amsu jora kolman simno bishi kolman simno o ADC hanot diye gobang ma di prasalidaro khai khaimani boni kolam tei bai bon mokol mukti bai a ADC no samsamani abuno se mungslaye Ambo Tripura Autonomous Territorial Council arwa je sing Tripura sahajar mungkri IPF tin jora kisi sing khnamani TTC arkai Tripura Territorial Council apa Tripura ya Tripura pia borok ngkai BJP rok ngka arwa Tripura pas silia Tripura Autonomous Territorial Council amun banganyo borok BJP khajar pano BJP ni bodi dia obo kasih bodi minus point Teki sengkai sing tabuni hasteni CM Dr. Maniskan kuri khaburi di edition dokol khanyai edisio di proses bitangula aro joto tong manai wansa toksa punsa jot pemilu tungai nei asik sabai damani edition dokol khanyai nei phiaba edition ni raja iba sik sidun raja te aro di proses sin tongmano je borong audikar sina aro
araboni minus point abon boyno BJP khane diprasar bano BJP no vote area tami ke saiman tongo ADC o tabu dipramo to tifan se bisram wansai kanchanpur hai omai gumwa jaga je ADC area no druk lai generous tu sa mani abon boyno BJP khane gumwa borok khan se BJP no vote area hai boyno artist seat ni biswa nai nai sata seat malukai besek tolak kira jaga besek us tadi uri ko jaga balakino once nai abno tabun ozor wo balakino sing henimana BJP no ADC amjayo iba diprasap jayo sajanai kri abun bayno sing reza document kha BJP ro amsu lasma changala khamo sata seat mangla khamo tebo gobang mang khamo candidate saklaya saka jodi dipramo thabai alliance ni patikha ga je dipramo tharok 8 seat banglan chapro 8 sino nahaka gai tabo dipramo thabai thanjak khlai ADC o habang thuma khamo yang bidan sabha habango ADC o habango kuni khe tongi ma khamo phiaba bongni sai ni bagino tege 7 seat mana khlai je jojoti morsarok belakhe khatung jak borok thanjak khlai nani khatung phiaba bubagrani je thanjani khorang abuno jojoti morsani je leader borok mesin malia hai boyo 8 seat to 7 seat nai ni busuk haksal abo hor bai sal lo amje hatal kai la thuru zakha tabuni osro take she black ni wana jane osi tirpura haste BJP ni GSBP developma black ni neta kotor ni sinjago black ni neta kotor bo bini parata ha komra sagoro bo thangi patai kha dam sora kojo sarago aro hasni CM mansao thangai kok pirikha jepuru nomination play apuru bo thangai rally flakya haipano amsani lukura dam sora kojo sora ni lukura BJP ni ngi patanya bibin jam satoliya aro dipramo thangi patanya diran drodema posit complaint show gungwa dipramo thangi borok khang was to mani aro bibino complaint son nei tamni ke bini logi CM tongo pura GS adi am thun to mani ya dipramo than no national bagi se aro BJP ni GS thang sugya gai balakino aro kuljak to mani phiaba GS tamo CM tamo uri ri hobakya amjani lokro dipramo thono sno thanai dipramo thono sno shubara nei GS panungthun dam sora kosa sarwa bipin hai borno nori korika sing naini ke arar bipini minus 5 mo sunugui mankha lajina 2018 bisho jemo rumal skill no kebeng sina ceremony election jora abo publish ni thanga bo abno tata phiroka tebisha aro tiprabthun banai tire debro bo saka abo kubui bibin dirma onek jatu kha abono khorman koi phiaba gazara phairika waisibano nayo khaikhei DSF ni vice president John Delma kokoboi ba proof de kagos nugurikha soisino bibin dirma pobrono kebeng nai nei hinkeba dem sura ko sura ni tipra sura ba tetamsa nungga sino kebeng nai simathai kebeng nei BJP khanya tu CPM khanya panungthun BJP bodia karino dipramo but tau kharbika keplai nga abo 102 ya 8000 bubai dipramo ni candidate Direndra Derma keplai thaga nanjati arase BJP kharno mani keplai ngana nei abo haiklai tanglo jorabo otchongoroti khatu khajang laijak BJP no Tripura haseni ADC amsayo sajanai krei oro buskanni 2028 bishuo bidansabha election muthai tango balakno goramnai singkhub khnaka oboshe final ji abose final nai buskango balakno goramnai 2028 bishuo Tripura mothana kare hastewo hapang khani imamkhan tanuthun tamike ottomaru phunurika bubagran phan thanjani phan tamu wansukdai bisbi khairo ang borok thanga kahamlai ang borok thanga ayakni hadlei
tongtonai bol thangkai anjakna khatuni kobornai abo wan soktai friends dini bang song tono hambai